Tsiku la lero ndabwera kuti ndikuonetseni anthu angapo omwe ali ndi ziwalo zitalizitali zapathupi pawo, ziwalo zikuluzikulu kuposa mmene munthu amayenera kukhalira. Kuchokera pa munthu yemwe ali ndi mphuno kuposa ya aliyense kufikira kwa mzimayi yemwe ali ndi mabere kuposa aliyense mumbiri. Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira. Anne Hawkins Chuna. Uyu ndi mzimayi yemwe ali ndi mabere akuluakulu dziko lonse lapansi. Mabere a Anne amalemera 13.6 kgs. Anapezeka ndi vuto la chipatala lotchedwa gigantomastia lomwe limapangisa mabere kukula kuposa monga momwe thupi lake likulira. Ali ndi zaka 57. Achipatala anayesesa kuti akapungule maberewa, kamba kuti nthawi zambiri mzimayiyu amalemedwa nawo kwambiri, komano sajale inakanika. Iye ndiwokondwa ndi mmene alilimo ndipo amakhala monga muja momwe tonse timakhalira. Mehmet Ozarek, Turkey. Uyu ndi mzibambo yemwe anali ndi mphuno yayitali kuposa wina aliyense mumbiri. Mphuno yake ndiyotalika 3.46 inches. Ngati simunaonepo munthu akutchuka kamba ka mphuno, Mehmet walandira maawadi osiyanasiyana pakudziwika kwake kuti ali ndi mphuno yotalikisisa. Ndokondwa ndi mmene alilimo ndipo iye mu chaka cha 2021 anati uwu ndi mdaliso ochokera kwa Namalenga ndipo amathokoza pa chimenechi. Ndi mphuno yayikuluyi amatha kumva kununkhira chinthu chomwe chili patali kwambiri ndi iyeyo. Yu Jiangxia, China. Mzimayi uyu ali ndi tsitsi la m'maso lalitali kwambiri kuposa aliyense mumbiri ya dziko lonse. Tsitsi lake la m'maso lotalika 8 inches. Amalikonda kulisamalira popeza iye ati anthu ambiri amakhala akugula tsitsi la mtundu nkumaonjezera m'masomo, koma iyeyu ndiwokondwa ndi chidalisochi. Asayansi anakanika kuti afufuze chomwe chinatalikitsa tsitsi la m'maso chonchi kwa Yu. Pauline Porter. Mzimayi uyu anadziwikapo zaka zapitazo kuti ndi mzimayi onenepetsa dziko lonse. Chiuno chake kuchiyeza chimakwana 102 inches mu size. Pauline amalemera 292 kgs ndipo amavutika kwambiri ndi thupi lake, maka mayendedwe, masambidwe, mavalidwe komanso mapumidwe. Kuti ayende amayenda pa electric wheelchair kamba kuti samakwana mu galimoto ina iliyonse. Martine J. Das, India. Uyutu ndi mwana yemwe anabadwa ndi mutu waukulu kuposa mwana wa aliyense mumbiri. Anabadwa ndi vuto la chipatala lotchedwa hydrocephalus lomwe mafluid a mutu amachuluka ndi kuyamba kukuza mutu mosasimbika, ndipo izi zinayamba mwanayu ali ndi 7 months yakubadwa. Kuyeza mutu wake umakwana 38 inches. Madotolo anayesesa kuphwesa mutuwo potulutsa madzi omwe amakulisa mutuwo, ndipo mwamwayi anakwanisa kutulutsa madzi okwana 3.7 liters kuchokera mmutu mwake, ndipo mutuwo unatsika ndi kufika pa 27 inches. Makolo a mwanayu ati ndi wokondwa pakuphwa komwe mwanayu anaphwako. Byron ndi Emily. Anthu awawa ndi bambo ndi mwana wake yemwe ali ndi lilime lalikulu kuposa aliyense mumbiri la dziko lonse. Lilime la bambowa limakwana 3.4 inches kuliyeza, ndipo mwana wake ndi 2.9 mu saizi. Awina nawo maawadi malilime amenewa ndipo iwo ndi wokondwa ndi chilengedwechi. Diana Armstrong. Uyuyu ndi mzimayi yemwe ali ndi zikadabo zazikulu kuposa wina aliyense mumbiri. Ali ndi zaka 64. Ndipo mu zaka zonsezi sanawengepo zikadabozo, amazisunga nkumazisamalira zikadabo zake. Ndi zotalika 13 meters. Amazipenta kuzikongoletsa komanso satha kugwira ntchito ina iliyonse kamba kuti angaononge zikadabozi. Zambiri
amapanga ndi abale ake komanso ana ake. Ndisakutayiseni nthawi yochuluka chifukwa nditha kukuonesani anthu okwanira 50 omwe ali ndi ziwalo zikuluzikuluzi. Ndiloleni ndibwerenso ndi pati 2 ya anthu omwe ali ndi zodabwisazi dziko lino lapansi. Musayiwale kuti cholinga chokuoneserani zonsezi sikuti mungodabwa ayi, koma mudziwe kukula kwa Mulungu komanso kuti mudziwe zoti Mulungu amapanga zomwe wafuna ndipo akati chikhale chimakhaladi popanda otsutsa. Pangani share nkhaniyi ndipo yembekezerani pati 2 ya nkhaniyiso.